Bueno, soy José Medina, el dueño del Nene Racing 2, y el 19 de octubre estamos en la categoría Turbo Calle All Star, primera ronda con Kelvin Machinchop. Soy Kelvin Machinchop y el 19 de octubre en el Turbo Calle All Star me estaré enfrentando al Nene Racing. Estamos ahí, los carros están parejos, el Delta 4.0, el mío también estamos 4.0, pero eso se decide allí en la luz. Es una cajera que no va a estar nada de fácil, pero bueno, nosotros vamos a nosotros, confiamos en la máquina, que la máquina esté en las condiciones que siempre la hemos dejado. Y nada, a la hora de la verdad, ya ellos vieron en el match pasado que cuando nos toca darle presión al contrincante, lo vamos a hacer y esperemos que todo salga de la misma manera. Como muchos sabrán, montamos transmisión G4 y fuimos al testing de Guánica a probar y mejoramos los 60 pies, lo que nosotros queríamos. Y entonces, pero tuvimos otro fallo, que tuve problemas con el web game, me estaba botando las libres y cogimos 4-0. Bueno, el carro no se le han hecho ningún tipo de cambios para buscar un récord como de 3 segundos, por ejemplo, pero yo entiendo que al ponerme el Nene Racing en ese sorteo, ya somos 2 que vamos a entrar a los 3 segundos por la presión que yo le voy a poner a él. Era, pues Ricky trabajó bastante para cogerle los 3 segundos, el récord. Y muchas felicidades. Y tú sabes que esto es uno sí, unos no. Y ya mismo vamos para encima también a ver si tocamos para allá abajo. Si me preguntas con quién me gustaría correr en la ronda final, yo no tengo ni que decidirlo. El público le encantaría ver el rematch entre Kelvin Machinchop y Carlito Destroyer. Nosotros no tenemos nada que demostrarle, se lo demostramos en el match pasado. Pero entonces la pregunta sería, Carlito, ¿estás ready para pararte al lado de nosotros? Pues para mí el carro va a mejorar cuando los paremos en la raya. Estamos trabajando Bolo, Oli Machinchop y Freddy Marcha, que estamos ahí. Que Big Machinchop va a saber en la primera ronda cómo vamos a mejorar. Bueno, Kelvin, para ganar el evento te tengo que partirte en la primera ronda. No vengo a jugar, vengo a ganar. Te espero allí el día 19. Oye, nene, nos tocó en la primera ronda y ¿sabes qué? En la línea yo no tengo amigos. Yo voy a ganar. Y el 19 de octubre nos vamos a matar en la jaya.